Hi, I'd like to introduce to you guys the latest addition to our family. This is... Stand up! Are you camera shy? Okay. Stop! This is Bully Hajita Ojiako. Hello, my country people. Nnaji TV don land back with ogbonge news. This one go shock you. My country people, things dey happen for this our small country. Make una come hear. Nollywood industry, why una hate una sef too much? Wey make una no dey fear wetin God fit do una for this small life wey we dey. We bin think say na only Lekki girls don knack dog before. We no know say some of our celebrities don first do the thing wey God no like at all. My people, make una come help me talk this one because my mouth dey heavy me to talk am. Say our big Bobby actress don knack dog before for one movie. Dog don shine her punani, don shine am well well for am, don lick am well. Na true. Naija News na the ogbonge site wey remember us wetin many of us don forget. Say that knack wey Kosi knack dog, say no be true. But plenty pictures wey we dey see, dem say na Photoshop. My people, na true. Make we still look down. Mo see wetin one man wey dem dey call say Tunde do, wey make Kosi lost everything. Her career just war war join. Later, one Tunde come burst everywhere say true true, Kosi knack dog for the movie. My people, una know say hatred plenty everywhere. Even Nollywood, with wetin don dey happen to them now, this one choke me. The recent one wey just dey trend now na say two actress dey knack Rita Dominic husband join. Chai, for toilet and bathroom, wetin don dey happen for Nollywood o. After the pictures wey show where the actress dey knack dog land for internet, you know say our country like am well well. Some say him for bury wetin him know say na true for the actress sake, make her career no war war, make people no dey see her anyhow. Some kind people wey for employ her no go fit employ her again, wey she go dey get money, dey take fend for herself. My people, this life no balance at all. Some people go dey pray for your downfall. Some people dey look for this kind opportunity to mess you up. So this one na lesson to some of our celebrities, some of our Nollywood actress wey still wan act some kind nonsense movie. This kind thing fit happen to you if una no take time. Kosi life finish sotey her career come war war, money no dey come. She come dey even go for club, dey do dancing, dey do singing, dey show body, dey use her body, dey make her money small small. Because of small small knack with dog wey Tunde talk, Nollywood kick her over the bar. They just make, they zero her, they remove her from the list of Nollywood actress. Chai, she no dey act again. Even YouTube no allow her join them. Chai, this kind life no balance. If na you, wetin you go do? If this thing no be true, no, so wetin wey no be true, if dem accuse you, e dey pain. E dey pain reach inside mind. Everything wey she touch no dey work, just because say she gree to play some kind stupid role wey better money no even drop sef, because she for don rich well well if say better money drop. Last last, the only padi wey no believe the shit wey people dey talk say she knack dog na Shan George. She back her die. She say her padi no fit do this kind thing. Say she no knack the dog true true. Say na just people wan spoil her name. This one show say even if 1 million people dey against you, you go still get one person. Sometimes you no go even know one person wey dey defend you, one person wey go defend you, wey go dey give you courage, wey go dey back you up, wey go still make if you look back, you go say, "Kai, there is still hope, my people." See this knack with dog, eh? Lekki girls wey don popori, don spoil everything. One sef dey proud come out talk am. Last last, wetin happen to her? See am, na the same thing happen to Kosi. Last last, wetin happen to this girl? Some of una, some of our Nollywood actress wey feel say nothing dey happen, see this kind thing fit happen to you. Nothing like nothing there. When the thing happen, you go see say even that your close friend go just leave you to ama, go leave you sky. So my people, make una dey careful. Some of our Nollywood actors, make una know the kind movie wey una dey act. Make e no cause una problem. My people, na Nnaji TV na im just dey burst una head like this. Make una no forget to share this video. Make una no forget to like am, share this video, but also remember say if you just knack that subscribe button, knack that bell icon, you go dey receive my update as I dey update you steady. I go dey give you wetin dey make your mind dey sweet, dey sweet, dey sweet. Like this one so, another one wey dey land go shock you. No go anywhere o. Just click that bell, that bell wey you dey see so, just knack am so that anytime wey I just dey land, you dey see me.